Комиын лӧсьӧдасны подаяслысь 54 вуджаин. Ставсӧ вӧчасны ГОСТ серти. Та йылысь висьталісны туйвыв неминучаысь виччысян республикаса комиссиялӧн чукӧртчылӧм дырйи. Ставнас видзасны 21 миллион шайт. Кывзан вуджанін вӧснас кувкӧттӧны муниципалитетъяс. Та серти эмӧсь мытшӧдъяс. Сӧмын коймӧд пайас лӧсялӧ став корӧмыслы. Согласно поручению президента, в первую очередь необходимо оборудовать по требованиям ГОСТов пешеходные переходы, расположенные вблизи образовательных учреждений. Данная проблема ещё до конца не решена в республике в четырёх муниципальных образованиях: Сыктывкар, Сосногорск, Сыктывдин и Сысольский районы. Регионса туйяс, кыті ветлӧны школаса автобусъяс, тшӧтш дзоньталасны. Та могысь вичмӧдасны матӧ миллиард джын. Ставнас лӧсьӧдасны 32 километра туй. Колӧ пасйыны, Комиын пыр зільӧны выльмӧдны школаса автобусъяс. Кольӧм во регионӧ вайисны 22 автобус, таво виччысьӧны нӧшта 42-ӧс. Автоинспекциялӧн юӧр серти, кольӧм велӧдчан воӧ школаса автобусъяскӧд эз вӧв ни ӧти туйвыв неминуча.